Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Hoy vamos a ver una otra video reacción llamada El Hombre. O sea, esto es básicamente de lo que está pasando casi hasta ahora. De lo que ha hecho el hombre al mundo. Bueno, sin más que decir, vamos a verlo. Steve Coots. Hace 500 millones de años antes. Ah, como que iba caminando y ahí... Ah, no. Pero qué... Ah, no. Se hacen Michael Jordan. Ah, no. Ah, qué lindo. Ah, no. Ah, no, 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 re malo. ¿Transformó al elefante en un piano? ¿En serio? Ah, no. Ah, no. Ah, no. Este señor que sí es re jodido, no. No. Ah, no. No, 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 no. No. Ah. What the fuck? Hay uno que se le salió el esqueleto. Ah, no, este hombre sí que recontra jodió la naturaleza. No. Hasta encima se está riendo el pendejo ese. Ah, no. Es un re hijo de su madre, no. Se pone la corona y fuma, ¿en serio? Una nave marciana. Hay como que están diciendo, ¿qué pasó con la Tierra? Ah, ven para acá. Bueno, eso se lo mereció. Bueno chicos, acá terminamos el video. Si te gustó mucho el video, dale like y suscríbete a mi canal. Y comenta cuál juego o cuál gameplay o cuál top o cuál reacción puedo hacer. Si ustedes quieren que lo haga. Bueno, si quieres déjamelo en los comentarios. Hasta la... Esto fue el rol 134 y hasta aquí nomás. Bueno chicos, hasta la próxima. Chao.